Ranggoman badat kadona pada udao toditai hokma marsi gonggoman amang raja inang sori pada jumpa matikina di hami hasuhudon mangapu hata nauli hata nadinggan nabi nasahamuna itu hami asa turtu main naduhur tio main nalote hata nauli nabi nasahamuna itu hami hasuhudon sayunang mamuba sayunang mamose apema itu masa bubuhon ni hami lumo bimadainang namak kabaluhon damangon songsongan ni pinomparna tiko inggir bulung nai rata-rata hata nauli hata apul-apul nabi nasa nemat taraja nata sori pada pasaut tomatong amat tanah martua debata harba ngamadalat tuhuta balatu dalat tujabu hata nauli nabi nasa akuna itu hami wapu hami maihot martongan di jabu asa saha-saha ni solu saha kubut kini 300 toho may dirondang ni bulan nung asaha beulota imaulaw na mangidotangi kami hasuhutong marga simbulon Tuhan Muhammad taraja nata sori pada saha mahita lilin mangulu jala horas-horas totong ma diramoti Tuhan sido buti mahata mangapus yak kami hasuhuton maulia tema di Tuhan maulia tema di hita horas ma upasahan kami ma Tuhan